How to train your dragon. Good boy. Tara. Oy! Sige, hila. Good boy. Good boy. Hila. 3 months pa lang yan mga ropa. Go! Ya! Tibay. Sige. Good boy. Dua. Good boy. Good boy. Tibay, ayaw bumitaw par. Siyempre, pagkatapos ng training, dapat meron siyang food trip. Up, kalma lang. Good boy.